Njasa mariete nkoroku Purity Mora Kirera. Bali batamanyeti Purity na Kwaka. Mwamanyire rero. Bono inchigonde director ya Bomas of Kenya. Na etuli bageliga no muraibwense oyore William Samoei Ruto. Babe kiage abana bambwati seti kanyore getali ekyo na kimoroche nkonya komeka mekaiga. Na ende bano ntaketaba nchari baito babere batatu bane na barabu baswe baewa mabaga na baro bagenderere komeka ebintu biche bonchari. Ere buyago sere bobe. Nande abantu baminto gento nkeye kiyabuna kobe serikali ime. Moroche chi constituency chire serikali bune yekiage. Mwarorire bintu byachiro. Igo bakogenda banya gwekarakaliga estima gakie kiage igabe getekerasi. Ase taraso ngoso yale. Gokogenda bogirango osoro igakore tekerase igameseti. Bonchari ngotigara tole maega. Igo 2027 mwatebire totoke serikali ime. Totoke serikali ime gochakera igoro mugabana bakomo MCA erindekere bintu bigocha byanya gocha bonchari talibo echame kene kya manganchete mono gekogera kyaire abasubati amabaga buna bono bochorio bobogo chigocha asomo chairman aro mosacha omokungu nko bare vice chair asomo chair secretary mo vice chair gakobo mokungu asomo kungu aro mochia omogako mobwati korumaiga igo president tache tia basukari tanje tia baswati mono abaswati tigato soke tobwaterane chame keiga tonyora mabageye ayaiga tobwaterane bonchari emese egentekenene amagenderero ache bonchari ekiage ninche tigambwate sia abantu baminto akibonchari nero bali batigarete babe miriga babo Rose babo Isaka Mwenari banyore getari banye gusmaile na barabo ekiage kwa igure amangana ayutigaike motu tomeka meke gochi motu